Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 tarík januwari 2022. Añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Kemor mazé oin dóijje. Kiyé hoór dóra diyé, kiyé hoódde sair bái asé de ítara diyé, kiyé hoódde maiyafua uggúaye diyé, ar kiyé hoódde tara tara ki hotá ókkol aiyédde asé. Ehón fotót mazé dekídde uggúa maiyafua bañdá, óbi Rohingya. Kiccú kem furiyóre saiyógi, híkka manúic zaito noder sorkare. Tara tara ki hotá ókkol bicí dóilla bodóilla neeler. Aijjar hotá yián hoiyúm, ze honó uggúa manúic nizor ahálore basai no fare, íba tái ki laf? Aijjar hotá. Nizor ahál óile nizor background or mazé hoduggín asé. Baf, ma, uor mikká óite cúru goríyore, dada, dadi óite, bái beradar óite, arailla farailla. Bekkín íbar ahálor bútore. Híbaye híbare basai no fare de óile faida ki óiye? Tuñí ziyata táki faida ki óiye? Híbare basai faron accíl tuáñtti ze honó prokare, ze honó surotor uore. Tóile só, nizor ahálore kem basai no fare en hoddé cisiyan. Zibá uggúa neta, farar mazé foila cúrot ducmoni óile thiañrar ekule ekule óde. Pecán hoddúr, pecán eddúr, hándane hándane. Uggúa thálla bazabazi óile uggúa thár yúñot. Nemeror loi sekkéng loi bazabazi óile sekkéngot. Prenir loi bazabazi óile kiyá? Tuáñr pecán hoçé, prenir mazé. Tuáñr pecán hoçé óiye, prenir mazé tuáñr moddima, thaingot óiye de tuáñr moddima. Héçe héddur durótti loçíyore zodi tuáñr ahál basai no faro de óile, hé tuáñr neta boniyore, tuáñr pecán hoddúrot, neta hottór boinno tuñí, prenir loi kélodde manúic, thaing loi kélodde manúic, walor loi kélodde uggúa manúic. Becar hom. Zeddúr Ingilíc zano ri. Tuñí zodi tuáñr ahál, tuáñr background, tuáñr farailla, tuáñr decóitta, tuáñr bái, tuáñr omuk somuk zin, tuáñr híinore basai no faro de óile, tuñí buddí goríyore faida ki óiye, tuñí jowan boniyore faida ki óiye, aijja uggúa maiyafuare bañdí aijjó tuñí. Hárabi goijjé, honókiye nosá. Uggúa januare. Kende? Uggúa januare gór báñgi node. Nizor górore edún duk gorí mehénnot gorí bañdé de. Ene híyan báñgi node. Nobáñge. Afsús gore báñgi baiccót. Uggúa insán, híbaye gór fura diye buli hoiyóre onora bañdí aijjó de óile, íba zogonno hóraf, lekin tuáñrattú basai faron accíl. Héçe íbar góró asé, furi zargói de héçe. Íbar gótti. Ene, tóile basai faron accíl. Óile uddá. Oinno oinno duniyar kaháni deikkó de óibo, oinno oinno duniyar kaháni dekíle nizor gínore gorá zaito, pray gorá zaito, mane ki basa zaito. Sorkar honó no aiyé, tuáñra bañdí aijjó de. Kosúri goijjé de né, osubida nai. Lekin híba maiyafua de yían tuáñrattú ehsas gorón accíl. Íba maiyafua. Íbar yían ehsas gorón accíl. Lekin maiyafua de hían nosiníyore tuáñra híbare dhuáñttu, fiçóttu, átottú bañdíyore aijjó de yían. Híba mone hoilé kosúr bonók, tuáñra toóu golotot. Tuáñra toóu golotot. Ar híbar fotú, yían tuáñrar ijjot. Héilla bañdíyore. Éilla yar age te beci óiye. Tui hín am ói giyói de uá. Ki ói giyói de? Hín gorá maiyafuain hoóde cisíba nizor ahál fiçótti, añár boin, maa, bái, decóitta farailla hoóde cisí yíanoré fiçótti nosóoli nosóoliyóre rastat eri di diyóre adot ói giyói de étalla aijja ibár yó héilla muúnte aró aibó. Kissú kissú demakor mazé ehsas goró na. Tuñí zeddúr, zeddúr murkai kuriyóre al goriba, ene tuñí hé durot dán faiba de. Dheilor mazé dán no, dán óite zobordos suwa foré. Surgira dufi zago foré. Tóile tuñí zeddúr tuáñr bútore din asé, tuáñr decóllai tan asé, tuáñr ahalollai báfa asé, tuáñr decóttallai tuñí ekkán hók rakó, zeddúr tuñí no báfo, zeddúr tuñí báifo, tuñí hédduror faida faiba. Aziya tuñí maincór híbare, ubare ibare hoó no foré. Maincór híbare nuksan goijjó de óile, hailla tuáñre óibo. Tuáñre no niki tuáñr fute ziyé faibo. Híbare no niki ar zone aibo. Ekkán video deikkó né hoó zani, Bangladecór mazé Bangalor uggúa nobafor bongcó en hoór, Rohingyar kissú document fotro híbar hañsé asé en hoór. Nobafor bazuwa tái giyé de, bad baki bekkún furai giyé besarattí. Bekkí hoódde nobafor bongcó. Bangladecór nobab hoódde ibá bout dhoóñr focála. Nobab hoódde nobab Céañçuwa en hoó, añára eçe uggúa hotá nobab, nobab Sirazuddoulla en hoó. Toi ehón hé bongcó aite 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 hoçé nobab, hoçé meiththa gudam. Hoçé nobab, hoçé meiththa gudam, onora deikkó né hoó zani. Toi hé nobafor atot mazé Rohingyar document. Kiyá? E bongcódari aiyér, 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 te foijjonto aiccé, eddúr foijjonto aiccé, háito nái. Íbaye nize baze hoódde, aijja zodi kiccú añáttu zodi pelin bárar thiañ táito, añí international court ot zaiyóre, añí Rohingyalla buli larái goittám, añáttu esbat asé. Rohingyar hók decótte honó mikká no zagói, enku. Hók asé, razetto nái diyéri, hók asé. Zobinor hók yián no zagói. Yián eçé leká asé. Ziyán Moge maddinna dec en hoór, nanarottú miras faiyé dé, maddinna dec en hoór dé, cis yián. Ubar atot. Zibá Bangalor uggúa nobab asé, nobafor bongcó de yián óiyo, nobabor bongcó de yián óiyo. Híbar átot mazé bekkún fura zaite zaite habor sínedde bazuwa tái giyé de, bad baki don doulot sombotti nobabor hín bekkún fura giyé, saf halas. To hoiccé tuñí zeddúr kormo, zeddúr báfiba, héddur óibo de. Lekin tuáñttu aziya asé de cis yián tuáñlla no óri. Honnán, hoda añáre ki gorí faribó? Añáre kiccú goríbar nái. Añí ene maincóre don ciyum de, hoódde cis ekkán ziyán roiyé, ziyán ekkán tuñí báfor, híyan tuáñr uore no ailé ki óibo? Tuáñr bongcór uore aiyér. Yián soó na, nobab hoódde Bangalor, zibá nobab hoódde zañta hotá no. Hé bongcótti meiththa gudam edde, bazuwa edde, habor sín baade kiccú nái. Ene, héndilla hailla bina tuáñr fute ziyótti aibó. Hétolla báfo, nizor ahál keéngorí basaiyum. Ahál hoódde eçe bútore tuáñr decóitta zeduggún asé bekkún tuáñr ahál. Tuáñr háilla gano, ziran no. Tuáñr demake tuáñre zeddúr kontrol goré, tuñí hoddúror neta boinno, tuáñr góror tuáñlla ahál eddúr. Tuáñr farar zimmadari loiyó tuáñr ahál eddúr. Hodún maincé guñça decór zimmadari maincé nodileyó híba átot loi bouri, híyanor zimma ada goró na. Lekin endilla no de, híyanoré sóoli no faribá de héen nái. Sóoli fara foitto yó, faribá yó, mogor tuñí gaman ar dase ziyán ekkán pawar, Azrailor muúntu kiccú no ói. Tuñí zonor fore tuáñllai laánot bizibo de uddá manúic beci lof faiba, lekin duar hone kiyé ki no óiba, no óiba. Osá foribo maincóre bái enukkul ekka mori giyói boddua noddua re hoiyóre osá foribo maincór dilottú boddua ai zaiboi de. Maincé hoódde kissú kaháwotor mazé hoódde, "सफलता उन्हीं को मिलता है जो अपनों को साथ लेकर चलता है।" Kamiyab ó manúic óde ze manúic nizor ahalore fúañti loiyóre sole, manúic íba kamiyab de. सफलता उन्हीं को मिलता है जो अपनों को साथ लेकर चलता है। Zodi se tuáñr fóti tuáñr ahal nái de óile, tumi jine ke kya fayda hota hai? Añára Rohingya hotát hoó de ki, hoó de farailla ori, zane mori. Hétolla faijja zedún asé tuáñr ahal, faijja mani tuáñr ahal zedún asé, ín bekkúnore tumi basaibálla kucíc goró. Yián zobordos golot ham óiye, íbare basai no faro de yián, nize baze bañdí aijjó de yián. Ainda sammottí aibó de cis ekkán ziyán asé, yiánore tuáñra osó. Íba no, aró beci cis ókkol héndilla aibó de asé. Kiyá? Foriyar gór sefor dhor, nizor gór bóle agi muti mor. Foror zagat mazé táikko hétolla. Toi foriyar dec sáro, báiyain ókkol fikir goró, foriyar dec sáro, nizor decót talac goró, sobse betar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.